Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê qedirberzî. Dersa ma no hewte devam kena. Reyna panc çekuyê ma estê. Ma nîyadê. Kirmanckî û îngilizkî. Hêriş. Attack. Goze. Walnut. Kitabxane. Library. Nuşte. Writing. Murî. Pe. Nika ma nî çekuyan mîyanê cumleyan de bigurînê. Çekuya ma ya yewîne hêriş. Ma nîyadê. Hêrişê dişmenî serê şodirî qedîya. Îngilizkî. The enemy attack ended at dawn. Çekuya ma ya dideyîne goze. Ma nîyadê. Berîtane goze bi dindanê xo ya şikite. Îngilizkî. Beritan cracked the walnut with her teeth. Çekuya ma ya hîrêyine kitabxane. Ma nîyadê. Kitabxaneyê Brîtanya dinya de kitabxaneyo tewr gird o. Îngilizkî. The British Library is the largest library in the world. Çekuya ma ya çarîne nuşte. Ma nîyadê. Nuşteyê Karl Marksî hema komelî rê şekil, form danê. Îngilizkî. Karl Marx's writings have been shaping society. Çekuya ma ya peyêne murî. Ma nîyadê. Heşî murîyan ra zaf hes kenê. Îngilizkî. Bears are very fond of pears. Temaşevanê ma yê rûmetgiranî, bernameyê ma no hewte qedîya. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.